depan. My name is Muhammad Faris Abdul Rawais, number 22. My name is Melindra Astuti. I'm number 20. My name is Zaskia Lamanako Azara. I'm number 32. My name is Nadia Ulfa. I'm number 25. My name is Asti Sewati. I am number 3. And my name is Rahasana. I'm number 28. Alright, let's start the presentation. First, Andika is going to explain the definition of narrative text. Andika, take your time. Thank you, Wan. Definition: narrative text is table of text that tells a series of events, whether they really definite or are imaginary. Chronological to entertain the readers of literature. Okay, thank you, Andika. Next, Faris is going to explain the social function of narrative text. Faris, take your time. Social function. The social function of narrative text is to entertain, to give information about stories, to provide insight and aesthetic experience, and to connect people by sharing stories, helping them understand different perspectives and their forms and tradition. Okay, next, Melin is going to explain the new vocabulary text. Take your time, Melin. Thank you, Mom. New vocabulary. Number 1, once, sekali. 2, forever, jauh. Celebrations, perayaan. Wicked, jahat. Blessed, diberkati. Reminiscent, lenyap. Warrior, khawatir. Screaming, berteriak. Destroyer, menghancurkan. Kerning, menawan. Pleader, memohon. Declare, immediately, segera. 100, 100. Discovered, menemukan. Instead, sebagai gantinya. Spinning, berputar. Castle, istana. Grow, tumbuh. Touch, menyentuh. Anger, kemarahan. Instead, sebagai gantinya. Discovered, menemukan. Fraud, melalui. Awakened, terbangun. Wall, seluruh. Palace, istana. Hidden, tersembunyi. Strike, aneh. Mimpi berat. Okay, thank you, Melin. Now, Saskia going to explain the main idea and basic structure of narrative text. Saskia, take your time. Paragraph 1. Group of phrases. Phrase from phrase food from which first you first read. Paragraph 2. In the story spinning world, Prince Olaf discovers red home. Paragraph 3. Princess represents Indo itself. Paragraph 4. Princess discovers playing that live could super happy ending. Orientation. Orientation in paragraph 1. Communication in paragraph 2. Resolution in paragraph 3. Moral flat. Okay, thank you, Saskia. Next, continue to the last material.
simple past tense, yaitu suatu tindakan yang menyatakan tindakan pada masa lampau atau masa lalu. Simple past tense. 1. Hey, is subject. The doing of the action yaitu suatu tindakan, suatu pelaku yang ingin melakukan suatu tindakan. This predicat. The verb to showing past tense action yaitu suatu tindakan yang menyatakan masa lampau. This object. The receiver of the action yaitu suatu objek adalah seorang yang menerima suatu tindakan. They yang artinya mereka, jadi mereka ini adalah seorang pelaku yang ingin melakukan suatu tindakan, yaitu noun yang artinya adalah ingin membawa suatu atau memberikan suatu hadiah kepada princess, kemudian atau putri. This subject and this predicat, this and this object. B. A fact of time, yaitu kata keterangan waktu. On here, sistem budaya artinya pada hari ulang tahun yang ke-16 tahun. On here, sistem budaya artinya pada ulang tahun yang ke-16. When she was roaming about the castle, ketika ia sedang berlarian di sebuah istana. She came upon a street lamp at the very top of the castle tower. Dia menemukan sebuah ruangan rahasia di puncak menara istana. Years later, yang artinya 100 tahun kemudian, a handsome prince was passing out in the forest, yang artinya seorang pangeran tampan yang sedang berada di sebuah hutan, and discovered and single kingdom, dan dia menemukan sebuah kerajaan yang aneh. Next, temporal conjunction. Just that an old picket fight came to the place and castled the princess. 1. You 16 birthday, your thoughts are spindle and deep. C. Screamed in anger